3 tarik 5 mas 2022 ni salmari o YTF Foundation Day no rwgwi thwi rwmung panda eba blood donation camp songchajakha Amarpur Paharpur amchaio. Pandao manjak phaikha EM Doli Reang tai kubuni kwbangma adongrok. Madam, nang tini oro Paharpur o phaiye mani thunglaimani abo sa khnarimai khe hamnai. Tini 3 tarik May 2022, thangnai bosi 3 tarik May 2021 o Tipra Motha power o phaipaimani yago Maharaj bini warriors hisabe o chini chwrairokno keha wngthok khamo tongo, abo wngkha Youth Tipra Federation. Khe tini YTF ni achaimo Rising Day sal, puila sal achaimoni salno chwng palok laio. Chini ro joto youth rok bo tongpaio, hukra jagra bo tongpaio, chini bwrwi rok hwnwi bo tongo, boro tini o sakhuk hai nakhuk hai niya. Khe chini district level ni president tongo, YTF ni tongo president. Boro o tini bo sal kaham. YTF Rising Day no chwng special bhabe palok ni chini bo Amarpur block level committee ni organize khe ha. Boro tini chwng blood donation khlainai hwnwi. Khe already ta o blood sample, BP rok check khe on process o chole tongo. Tini ni bo salno arimani chwng carrom board thwngye ba tas thwngye ba tei tei abo rikhe ma samung hamya ma tangye sal nosto khaimani. Tini dophani bo panda o. Tini chwng hospital o thangkhe kwbangma nugo. Tao Tipra Motha power phaipaimani pore tle chwng nukphio. Social media ni jug ba. Chini group o sani sa o bwsa jona borok hospital thwi nangye tong. Abo rikhe mano chwng thwi tokha rilaimo bai no. Chini dophano chwng thangla rok panda o. Takhuk kwrwngya kwrwngya panda o. Tini o chini YTF rok wngkha kwrak phiye. Tini thwi donation rok panda o. Tini o chwng ro achuk laio. Abo chini YTF ni Rising Day ni special bo occasion o. Hambai.